Ахуырады системӕйы нырыккон уавӕртӕм цӕттӕдзинад, уыимӕ нымӕцон дуджы ахуырады хӕрзхъӕддзинад фӕуӕлдӕр кӕнын. Дзӕуджыхъӕуы уыд Уӕрӕсейы педагогон наукӕйы рӕзты фӕдыл тымбыл стъол. Мадзалы архайдтой Дзӕуджыхъӕуы наукон центры минӕвӕрттӕ, Уӕрӕсейы наукӕты академийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты дӕсныйад уӕлдӕргӕнӕн институт ӕмӕ дзуапдӕттӕг министрады кусджытӕ. Уӕрӕсейы наукӕйы бонмӕ ӕмбырд саразыны хъӕппӕрис разынд Паддзахадон Думӕйы Рухстауыны комитеты сӕрдары хӕдивӕг Яна Лантратовамӕ. Готова ли система образования к новым вызовам? Это, конечно, достаточно такой, ну, сложный вопрос и к тому, что происходит сегодня с нашими детьми. Наверное, не каждый специалист, социальный педагог даже знает о том, с какими проблемами может столкнуться ребенок. Ну, я уже не говорю о том, чтобы оперативно на эти проблемы реагировать. Мы вступаем в информационное общество, и поэтому образование приобретает совершенно другое значение, потому как подрастающее поколение должно научиться работать с информацией, работать с источниками, и, конечно, это требует определенной подготовки. Клиповое сознание, да, те тенденции, которые сейчас есть в мире, связанные с глобализацией, с цифровизацией образования, да, связанные с развертыванием шестого технологического уклада и прочие вещи, конечно, они заставляют пересмотреть в корне подходы к развитию системы образования.